Haleluya. Amin. Nanay tala'ayaw kita mipahemek to Kawas. Atek mafana' to ko salikaka maemin haw, mitolon titadamaan ita, minokay to ci 张立杰牧师. Nanay tolonen ita, 尤其 ci 张长老 mama, 不舍 cingra nawhani i, 白发人送黑发人. Mararom ko faloco' no matayalay i, no ko ci 张长老. 但是感谢主, itini sowal, itini to 提摩太后书3:13, 那美好的仗我已经打过了，当跑的路我已经跑尽了，所信的道我已经守住了。 Saan ci 立杰牧师. 所以 to o tayal ni 立杰牧师, atek awa, caay ko fana' ko 'alomanay, 可是他真的，他已经守住了，他打得美好的仗。 Tada kadodoen no mita hatiraay a singko nira, nanay tolonen ta, damaen ta, ano ci Isak fa'inay ni 立杰牧师, ci 林传道, ato itini to ci 张长老an, ano itini to ko safa nira ci Liin ci 立杰. Nanay damaen ta, nanay Mama aw, nanay mahinom no miso ko faloco' nangra, caay kararom mipahakay cangra, nawhani wawa nira 已经跑，当跑的 Mama aw 已经跑尽了 saan. Ini to i kamay no Kawas ko wawa nira, o kakalipahakan no mita. Nanay damaen ta ci, o laloma'an no 张长老, mitolon kita, kapolong ata mitolon, tolon kita. Haleluya, haleluya, Wama. Yani ato, kansiya kami Mama, nini ka'ayaw no miso. Mama aw, 谢谢你, han ako, kansiya nini ka'ayaw no miso. Nawhani aw, kaolahan no miso a wawa, iniay to i kamay no miso, Mama. Tada mikansiya kami Mama, nini ka'ayaw no miso. Ira ko Mama, itini to ko mama, ano itini to ko ramo ci Isak 传道, ano ci Liin to, ano itini to ci Yaping to, Mama aw, itini to ko mama, ano itini to kapolongan, itini to i 中央教会 Mama. Nanay hanen no miso a mararid, mihinom ko faloco' nangra Mama. Nawhani caay ko kakakasemen ko kitaan, o lalipahaken nira, nawhani ini to i kamay no miso Mama. Mama aw, ira ko kami o tamdaw, Mama aw, 生命都是人, Mama aw, 感情都 ira aca to ko 不舍, Mama. 让我们谢谢你, Mama. 谢谢你, Mama aw, 因为你的安慰的灵, Mama aw, itini to i 'alomanay no ni 张长老 家 一家人 ato ci Isak. 谢谢你, han ko mikansiya, nawhani 你的恩典要来充满在这个家里。 主耶稣，谢谢你祝福这个家庭，安慰这个家庭，谢谢你，赞美你，把一切荣耀归给你。祷告奉主的名，阿们。 好，我们来唱。ira salikaka haw. Nanay masinanot ho ko faloco' no mita mitolon tita. Nawhani, nengnengen ita itini i 电视媒体, nengnengen ita itini i Taywan, nengnengen ita mama itini to ma'aloman ko salikaka no mita, 因为肺炎这个病情蔓延在这个中国大陆，itini 台湾，但我们感谢主，我们的国家虽然没有这么严重，也感谢神给我们的政府有智慧、聪明，midama to niyan a 疫情 ta awaay itini i Taywan. Nanay samaanen ita konian a adada o lifong no mihekal saan ko mako, mikansiya kita, onian a lifong, o todong no Kawas to sapipararaw i kitanan. Nanay mafana'ay to sowal no mako, tolonen, damaen. Nanay itini caay kafana' to hatiniay a lifong a caay kafana' to sowal no Kawas, damaen ta, cokeren no mita. Ta mapalal ko faloco' nangra, ta mafana' cangra a misasiw tayni ka'ayaw no Kawas. O todong no Kawas to sapipararaw to mafana'ay to sowal, to sapidamaaw to 'alomanay. Ta mafana' ko 'alomanay, mafana' misasiw. Nanay tolon, mitolon, kapolong han ta mitolon a midama to hatiniay a 武汉肺炎 hananay. Nanay itini adihay ko 失去生命的 a salikaka, adihay ko 在这个时候 adadaay. 甚至于我们更要为那 itini to 第一线的医护人员来代求，因为他们是第一线，他们也不能回到家里。Ma'iwil ko wawa to ina ato to mama, nanay damaen ta, nanay mama kiso mihinomay, pa'icelay to faloco' nangra, 因为他们愿意牺牲他们自己的时间在那。Nanay damaen ta, 祝福 no mita, polong han ta mitolon, tolon kita. Salikaka haw. Nanay hapinangen no mita konian a ladiw. Tayni kita ka'ayaw no Kawas. O mimaanay. O mamitengil kita to sowal no Kawas. Micaliw ko Kawas to mapa no mapatayaay kita. Nanay mamaaw, padamaen kako han ko Kawas. Ano caay ka sowal ko faloco' no mita. Mamaaw, damaen kako. Fohaten ko faloco' no mita. Nanay itini to ko sowal no Kawas. Mama, tilid ko faloco' han no mita a miharateng konian a ladiw. Haleluya, haleluya. Mitolon kita, nanay tolonen no mita ko faloco' no mita. Nawhan tayni kita ka'ayaw no Kawas. O mamitengil kita to sowal no Kawas. Pakayni itini matayalay nira. Na caay ho ka solinga' ko faloco', fohaten ko faloco' no mako, damaen kako. Ano caay mama kiso mifohatay, caay ka pakacomod ko sowal no Kawas itini i faloco' no mako. Nanay damaen no mita ko 牧师 no mita, damaen ta ko misiwayay, damaen no mita 礼仪堂的 a salikaka, caay ho katangasa mama kiso mikitingay to kamay nira, keliday to 'awas nira, tangasa konian. Mata cecay kami mita'ong itini i sanaan ta mitolon, kita kapolongan ta mitolon. Haleluya, haleluya, Wama niyam itini kakarayan. Mikansiya, pialingato kako Mama itini ka'ayaw no miso. Mama aw, 谢谢你, Mama aw. Tonian a lipay, awaay ko maan no niyam ta, Mama aw, 能够来到你的圣所来积极来敬拜你。主啊，来赞美你。主，谢谢你，妈妈，也谢谢你，我相信你在我们当中。Mama aw, 来享受我们的赞美，妈妈。 主啊，tini micomod to kami to pitengil to sowal no miso, Mama. Mikansiya kako, Mama. Mama aw, itini to pafelien no miso kami o 樟树教会 to matayalay no miso ci 牧师, Mama. Tada mikansiya kako, Mama, itini ka'ayaw no miso. Mama aw, 谢谢你 han ako. Mama aw, pakaso'elin kako, 你今天要透过你的仆人要对我们每个人说话，妈妈。 Nanay itini to, Mama aw, nanay lipainian no matayalay no miso. O kakalimelaan no niyam, o aolahan no niyam, o tatengilen no niyam, Mama, o tatafoen no niyam, Mama. Mama aw, kansiya ako, Mama. Damaan kami, ato ira i ko caay ka mamawteng no niyam, caay ka tatodong no niyam. Nanay fohaten ko faloco' no niyam, damaan kami. Saan ko milongoc itini ka'ayaw no miso. Ano itini misekoyay, Mama aw, ci 张美华长老 patoroden niyam i kapah no miso. Mama aw, nanay damaan no miso ko wawa no miso. Nanay itini nipatakan cira, nanay, Mama aw, hapinang no 'alomanay. 谢谢你, ano itini to 第一堂 to a salikaka no niyam, caay ho katangasa. Mama aw, miso to ko mikitingay to 'awas nara kamay nara tangasa o niyam. Malacecay kami a mipacakat to ta'ong. 谢谢你 han ako, pakayni han ako Yis mitolon. Amin. Aray to sakatosa a komi toni a mikerid to salikaka a paladiw i ka'ayaw no Kawas. Dodo tomireng kita a salikaka a mipahemek to Wama i kakarayan. Tomireng kita. Moladiw kita tonini a fangcalay radiw itini i 112首. Iraay ko mikowan kongkongay. Mitolon kita. Wama i kakarayanay, mita'ong kami, mipahemek kami i tisowanan. Matatodongay a pacakaten ko nika tadamaan no ngangan iso. O mamipahemek kami to ngangan iso a tahada'oc. Aray Wama i kakarayanay, tadamaan ko olah iso i tamiyanan. O malemeday kami a malawawa iso. Talolong, talolong ko olah no miso. Kakahad, kakahad ko olah no miso i tamiyanan. Awaay ko papacilowas ko olah iso i tamiyanan. Wamaaw, pakaynien iso tonini a dafakan, milayap kami to kadofahay a sapakalemed iso. Nanay aca Wamaaw, pakalemeden ko caay pakatangasa i kiwkay a salikaka, ano adada ito, ano matayal ito. Nanay mapatanektek iso ko singko nangra. Ta caka talaw ci'icel a misi'ayaw to masamaamaanay, ato kararoman ato kapadesan. So'elinay Wama, misi'ayaway to piliyas to no wawa, ato peton, ato sona, ato salikaka haw, cipadesay a loma'. Hay to 张正中长老、李杰牧师的离开，求主施恩怜悯，安慰他们，让他们有个健康、抒发情绪的方式。Wamaaw， 求你与他们同在，给他们力量和帮助。Wamaaw， 谢谢你。Wama kakarayan, tonini a dafakan o ta'ong no niyam, deng to nipipatorod niyam itini i kafalo no miso, nalofay to to papatenak sowal no miso o 牧师 no niyam Wama. 我相信 pakayni i ngapa no nira Wama, a masadak ko kafahekaan a sowal aca no miso i tamiyanan. To sapa'icelaw no miso i tamiyanan saan Wama a patala ko faloco' niyam i ka'ayaw no miso. Haleluya, Wama kakarayan. 谢谢你，赞美你 han niyam kiso, pakayni han ko ngangan ni Yis Kristo a mitolon. Amin. Mitolon kita to tolon no Tapang. 来。 Wama niyam i kakarayanay, nanay mahemek ko kafangcal no ngangan no miso. Nanay tayni ko kowanan iso a kitakit. Nanay malaheci ko nipafalacaan iso i hekal, matiya o no i kakarayanay. Pafelien kami anini to saka'orip niyam to romi'ami'ad. Hepolen ko raraw niyam, matiya o nipihepol niyam to ciraraway i tamiyanan. Paliyasen kami to salifet, 'oripen kami nai tatiihay. Nawhani, o nano miso ko sakowan, ato 'icel, ato 'edil a tahada'oc. Amin. Kamarowak a salikaka. Wahaten ta ko 周报. Mihopok kako to cilaay to a lihay no mita. 2月16号的主日事奉。 Tosa ko ta'ong no mita koyanan a romi'ad. O no 'Amisay to papatenak ko sowal ci Piwace 牧师, 牧师 no mita. Misikayay ci Kahit 执事. O papacakat to tingting i ci Siwsiyong ato ci Siwli 执事. O misiwtayay ci 黄进山弟兄. O mikeriday to papaladiw i to sakatolo a komi, mami'olokan ci 嘉玲师母, mamitoyingpin 曾明妹, 音控 ci 温泰熙, 值周长老 no mita ci 多秋义长老 a pasafana' to ciraay to a sa'opo. O dodo sato itini to pakafana' to no 主日学 a 事奉. Mafana' to kita to cikang no 主日学, 早上10点半 tangasa 12点. Itini ko a'asipen no nara mamamalen to 马太福音的第11章跟第12章， 好， 我们主日学常过，还有 mamikowan, 将 no nara ma, 庄清文姐妹， 值日 林嘉欣， 小学部 庄清文， 幼幼班级 林嘉欣 saan itini no kali. O no 各团契 a sa'opo to, o no lonikay a herek to no ta'ong no mita a, kira to ko bongkok saan. No 弟兄, o matilid, o no 福清会 2月15号 星期六 8点, 灵修 kita to 灵读, itini i 1楼, i 1楼 sapicompay no mita to 公祷日. O no 耶利米, 家庭礼拜 saan, i loma' ni 高宜礼, o cika to a tewon, o cika to ngay, o pakafana' kitanan. Kalano sato, o 2月12号, katelihay no mita, itini i loma' na 张正发 前会长, na Kacaw, ira to ko 主教 itini, ci 钱维礼长老 ko ci Micoliay, misikayay ci 进贤执事。 2月14号 星期五 的 祈祷会, ci 牧师 ko Micoliay, 嘉玲姐妹 ko mipalasiway han pakafana'. Kalano sato rayray no 家庭礼拜 no mita, ano cima ko mangalayay manga'ay a mipatilid han pakafana' kita salikaka. Dodo sato, mihokok kako to inacila 2月2号 的 kingking no mita. Polong han ko kingking no mita toyanan a ta'ong, 79,399元。 Pito lofar, 79,399元 han pakafana' kita. O kalanoay sato, nanay inacilaay a pipatenak no 牧师 no mita a, ni 长老, mararaw, mararaw, ni 康约翰长老, mipatenak to sowal no Kawas to 大纲 nira, 在这边 nengneng han to i no mita haw, patatama to sisiw han pakafana' kita. O kohaten ta ko topaw i kaikor, 教会消息 sanay. So'elinay to ano iraay kiso a mikapot to sarakatay ako a tayni i Ciraksay kiwkay a sanay salikaka. Nanay tomireng kiso. Niyam kiso. Awaay haw, ato to kita, hemek han ita kita to a pacakat to itini ka'ayaw no Kawas, pakpak kita. O sakacecay, tonini a lipay, micomod to kita itini i Matay ting to 第9章的第1节 tangasa i 第10章的42节。 Nanay aca kita salikaka, ira i 招待处 kaikor ira ko misanga'an to nikapa sosi, pinanaman to a patatodong to niasipan iso a sesyo tonini a 马太福音的第9章第1节 tangasa 第10章42节。 O sa, onini a todongay to o sapatanektek kitanan a mararid a miasip to sowal no Kawas saan tonini sakacecay, saka kita salikaka, ira i kaikor. Itini tona cecay lipay 第9章第1节 tangasa 第10章42节, o nananamen no mita. O sakatosa sato, 2月9号, nafani' herek no ta'ong no mita, nanay materek ko 联合诗班, minanam kita to radiw, to sapitemoh no mita to 2月23号, to 和会 no mita, itira kita a miparadiw, saan ko longoc kitanan saka ko 联合诗班, terek kita minanam to radiw. O sakatolo sato, ira to 2月23号 a mi'ehoy to kita i, o cahoay ka pafeli to sapipawkaw a 资料 no 各团契 i, nanay harakaten to a pafeli itini i ci Siwsiangan 长老 to namo to a 事工计划 no 各团契, saan ko nipilongoc to kitanan a 各个团契的同工 haw, nanay kalikien to ta malosimet ko 和会手册 no mita, a pakafana' kita. O roma sato sakasepat, so'elin to 2月23号 a mi'ehoy to kita, o itini i kaikor ira to a mapakipat ko 陪餐会员 ta a 名单. Nanay kita salikaka nengnengen to, ano ira ko caay katatama a tonini a mapakipatay a ngangan i, ano a maloteng to ko caay katilid, nanay pakafana'en ta ci Siwsiang ato 或者是 itini i 各长老 ta matawal koranan a salikaka, caay kanga'ay a tiliden a han a milicay, saka itini ko nipilongoc kitanan salikaka, palimaw ha minengneng i kaikor, ira a matilid ko ngangan no 陪餐会员 no kiwkay no mita a pakafana' kita. O sakalima sato, o pakayniay to tonini a 会员大会, maketon to ko sowal 2月23号, saka milongoc to kitanan salikaka, tonini a romi'ad, nanay maemin kita ira ko 陪餐会员 a matayni kiwkay a mikayki to hatiniay to sakanga'ay to no kiwkay sanay to ko faloco' kitanan sa. Itini a pali'ayaw kitanan, so'elin to toyanan a romi'ad, awaay ko romi'ad ko cikang no mako, malitemoh ko demak no mako, saan ko faloco' no miso, pali'ayawen to a tayni i ci 甘约翰书记, haw, 甘约翰长老 书记 no 教会 a miseka han kita a pakafana' a salikaka, i 'ayawen to a pakafana' to sapiseka no miso a caay pakatangasa toyanan a romi'ad to pi 会员大会 no mita. O sakaenem sato, so'elin to rekrek sa ko licay kitanan, mikilim ko kiwkay no mita to 干事, nanay iraay a kafana'an no miso ka wawa to, 还是 o matatodongay cira matayal tonini a tayal a saan kita a salikaka, nanay kolien no mita a 报名 itini i ci 吴秀香长老 saan konini paratoh kitanan tonini. O roma sato, oya falohay a sesyo, ira to. Matini to ko sesyo to nisanga'an no 总会 haw. Matiniay to ko sesyo to falohay a sesyo. Saka, ano mangalay kiso, itini i kaikor i 办公室, micakay, cakayen, cecay nira a, ko aca nira 500块, 500块 ko cecay nira. Fangcal konini a sesyo, ira ko no kaping, ira ko no 'Amis, manga'ay a pasitiri', manga'ay a pasasitiri'. Fangcal ko tapang no natilid nira. O ora a nengnengen ko no 'Amis nira saan, sa itini a pakafana' kitanan, nanay ya iraay a mipatilid, 或者是 o sapi'acaw iho a salikaka, ira i kaikor i 办公室 a micakay, cecay 500块 han pakafana' kita. Onini a sisyo wa, tosa aca ko katelanay nira a matilid, o 'olic ato taneng. Tosa aca ko matiliday tonini a falohay a sisyo. Hato to o 新约圣经 ko matiliday tonini a han pakafana' kita. O kala'eno sato, nanay mararid kita a mitolon to caay ka patodong ato tireng a salikaka no mita, 'alo matilid itini, raridaw to no mita a macakat, totolon a mipadama, 求主坚固信心，有力量胜过难处。 A han ita mipadama i cangraanan. O kala'eno sato o 本周的经文, asipen no mita salikaka, tatoyen ko 周报, kala'eno 本周经文 sanay, o no Kaping ko matiliday, hadidi han ita a misa'osi. 来，万军之耶和华说：我必使这书卷出去，进入偷窃人的家和使我名起假事人的家，并常在他家里，连房屋带木石都毁灭了。撒迦利亚书5章4节。好。Dodo sato mifohat kita to Fangcalay Codad. Itini i Cikariya 5 cefang 1 tosil, tangasa i saka 4 tosil. Sakariya 5 cefang 1 tosil, tangasa 4 a tosil. Nengneng han ita, kapolongan han ita a misa'osi. Aw, minanam kita minengneng. 来, miliyaw, 预备，起。 Miliyaw kako a minengneng i, ma'araw ako ko cecay a maloloday a codad a ma'efel i kakarayan. Milicay koya coyoh i takowanan. O maan ko ma'araway iso saan. Paca'of han ako. Ma'araw ako ko cecay a maloloday a codad a ma'efel i kakarayan. 9 a kongced ko kakaya nira. 4 a kongced ira ko pangkiw ko kakahad nira han ako. Saka, pasowal sa cingra i takowanan. Matilid toya codad ko sapatayra i polong no hekal a sapi'ekak a matilid i cecay a patiian ko o mitatakaway a tamdaw a maemin i, o mamapangal nai sera a mafalah sanay i laloma' a patiian i roma. Matilid ko o misamangahay a miketon to sowal a tamdaw a maemin i, o mamafalah a matekop sanay. Pasowal sa ko mikomoday a Tapang. O papasadaken ako konini a sapi'ekak ta micomod i loma' no mitatakaway a tamdaw, o a itira i loma' nangra konini a sapi'ekak ta matekop cangra a maemin, saan ko sowal no Tapang. Hatira aca, longoc han ita ci 牧师 a patenak ko sowal, 上主必追讨。 Patenak han ita ci 牧师。 Hay, ano kahapal sa, Tahak faloco', mararom ko faloco' salikaka, tahak haw i, mamiliyaw sa kita to pilipayan, papatirengan no Tapang a romi'ad, minanam to tadamaanay a sowal nira, talolong ko fana' no mita to niyah a Kawas, salikaka. Roma sato haw i, mararom ko faloco' salikaka. Matiya o pihoko a kiliday misikayan haw i ci sawni ci Apanayan Ciwlo. Ano mita, kahemekan mita wawa ni Kawas a Ciwlo, mapatot ko sela' nira nacila, saka o sipon no ciwkay, saka polong, o sipon no kiwkay, o sipon no raromay a loma', saka. Saka nanay pakayni to tolon no mita, warit, makahinom no Tapang, raromay a loma' sa mapolong. Samaanen to sa'osi Tapang no mita, sa pakafilo ko tamdaw, ka ona o pacakat to tadamaanay, ta'on, ayo Tapang, makining, Tapang kita to ciraromay a loma' ko. Hay, ano tatapakan, micomod kita itini i saka 5 a cefang no Cikariya, saka 7 to no mita koni a sapaini 'oseng, saka mapolong. Paso'elin ko faloco' no 'oseng kita nai, ayaw kita miasip toni a sowal no Tapang, saka. Ano tatapakan, ma'araw nako tadamaanay, pasifana' no Tapang, papipalal no Tapang kira salikaka, ira kiya sa ma'eferay a codad, saka mapolong. Ma'araw no mita, 9公尺 to pakahad, 4.5公尺 ko 高 nira salikaka, 长是宽是9公尺。 Kakaca mitefet ca o Tapang kitanan saka mapolong, ano ira ko patelak no mita, ayaw ningra. O mapatefet to Tapang kira salikaka, masamaamaanay a demak, masamaamaanay a raraw, ka. Kano ira ko matini a 经验 ta haw, 不好，那个婉婷会把我那个，他可以，谢谢。 Ira ko matiya a taneng ta haw salikaka, 就是，mama, mafaking kira to mamaan kiyami, o tosa to, o tofay to, ano kita to, salikaka, ano patelac haw i mafaking, no sifo mafaking, ano tayring, no 'imel kita haw i, ano caay kita pasadak, 是，就去缴那个税金或是罚款 kiyami, ca. Ano pakonira han no mita, molingkang, mata'elif ko topay a mihecaan, ha. Mata'elif ko kiyami, o sifo no mita haw i, 一并追讨, ira matini a 经验 mita haw? Hay, 有, hay. Itini i sokay kiyami, o no misa'amisay a cecay a 单位 原宣 hananay kafana'an no mita, ira no 原宣 hay ko kiwkay a micomod, salikaka mamaan, caay to ko no tamdawan no Cipongan, no Cipon a ngangan koni a kiwkay, o no sokay to ay. Yo, no sokay to haw i, o 财产 no kiwkay haw i, o polong haw, o niyaan o kiwkay no mita i matini haw, kiwkay no mita, caay to cisata kita haw, dengan a cecay o 牧师馆 cisata haw, ya 地价税 ato 房屋税 hananay, nawiro haw, miliyasay, o piketon no sifo to niya a kiwkay haw, ano micomod kiya no 财团法人 kiyami haw, o no 财团法人 a 财产 konian, o ya sata haw o 财团法人 ko mipasatakay. Haw, saka o kiwkay no mita i 'ayaw no mita a mihecaan, micomod to kita itini sokay, itini 原宣 hananay. Haw, o 原宣 cinganganay ako to kiwkay no mita i matini. Haw, kawira o 牧师馆 caay, micidek kira no kiwkay. 政府规定说，除非牧师馆是在教会里面，所以就会免税 hananay. 好，这个其实大部 牧师馆 ta i matini. 好，ano caay pasata'an no mita koni a 牧师馆或是 o 福音车， 还有我们福音车是属于那个私人的名下，好。Ira ko kiwkay ha no finacadan, 好。既然是 o no sokay to no 原先 a 财产, hay, caay to pasata' salikaka sa ko harateng nangra, ikawrira sa mapolong ya ma超速 ya mi, 好，或是 我说 maan, 好，有那个纠纷，好，包括你让 han no maan kiwkay， 最后那个税捐稽征处啊，或是那个国家的那个税务机关给没啊，财政部还会去追讨这个税金， 有一间教会，原住民的教会， 很多 salikaka mapolong, 好，包括 你 ra han nira kiya sata, ya faking, 好，ya faking, 好。最后那个税捐处就开始追讨。 有间教会很可爱啊，好几年了不缴那个税金 saan， 十几万 to salikaka, 去利息 to. Marawraw to kiya, marawraw sa kiwkay. 互相踢皮球 to kiya kapot a mi. Iso kiya, iso kiya, saka, ya, pina to mihecaan, tafesiw to, matangit ha, maharateng ho, cima ko maharateng. Saka, adada saka faloco' nangra, saka, 最后怎么样？只能够乖乖地摸着鼻子缴那个税，那个罚款。Saka, 政府机关会追讨 什么不？Aka, 我们不要去理会他，对吧？Ira matiniay, tangsol a pasifana' ko kiwkay, tangsol a pasifana' ko foksi, tangsol a pasifana' ko ciwlo ato hacoci. Ta, tangsol a makaykis to mapolong, 就会被追讨。 像 o sowal sa ni a kiwkay, 十几万 ko faking. Cima ko mamipapasata', o 财团法人, o 原先 haw, salikaka. Kiwkay. Saka, mahaen to a salikaka mapolong, ma'araw mita niyam i Cikariya, 15 cefang, saka 1 tangasa saka 4 tosir. Ira ko cecay a mapolosi, pa'arawen no Tapang ci Cikariya, maferay a codad saan. Mafana' kita salikaka mapolong, nawiro a mafer ko codad salikaka, fahko han dahay tefal saan. Caay ka fer ko codad. Nawiro a pa'arawen no Tapang ci Cikariya toni a mapolosi akiya. Ira ko cecay a patosokan no Tapang salikaka, nanay, oni a codad haw i, ma'araw no tamdaw, ma'asip no tamdaw. Hay, ini i faloco' mahapinang saan, pasifana' no Tapang. Sowal niya salikaka mapolong, itiya ha a citay ha na Cikariya a ka'oripan haw i, caay matini salikaka ko codad nangra. O fanges no siri salikaka mapolong, 羊皮卷 salikaka. 他没有在上面刻字，或是用火烧在上面写字，mapolong. Program nira matiya o nian salikaka, paferen ta talacowa, ta ma'araw no tamdaw haw i, mifohat ta ma'asip no tamdaw. Tora anini a tadapakan, itini saka 5 a cefang no Cikariya haw i, mafer salikaka saan. Mamicomod to cowacowaay a niyaro' a loma' salikaka mapolong. 这个书是可以被阅读 salikaka. Matiya o niya sesyo no mita Pangcah a codad. O sowal ni Panay a Ciwisaw ni, ira to ko mifalit ko kiwkay no 西美中会, misa'etipay a kiwkay 西美中会 no mita, ato 东美中会, ato 阿美中会, polong cangra 一个礼拜, na tolo a romi'ad tayni 花莲 salikaka, misaliyaliyaw a mifalit, a minengneng kiya. Manga'ay to asip na hakiya kiya 内容 ya heci noya codad saan. Hanilafin salikaka, mamo^tep sa a mipalit, a mifangil toni a 新约圣经 fa'elohay a katalakan codad. Sasa matini to masadak. Alin sa 3月3号, ira ko ta'akay a sa'opo i Fata'an a kiwkay mipatireng toni a kansiyalipay, kansiyalihay salikaka. Ikor haw i, ira ho tayal nira salikaka. Oyanan to a mamo^tepay a kapot no mita, no 阿美中会、东美中会, ano 西美中会, kaka. Miliyaw, miliyaw a mifalit, mapotoyay, mararaway a tilid, alaen nara pasadak, fa'elohay to, matorongay a sowal, teli nara i, toni a laloma'. 还要经过六七年甚至10年, kaka. Ira to 预计大概六七年之后才会，或是10年以内就会有新旧约 salikaka. Fa'elohay a katalakan, katelangay a katalakan a fangcal a codad. 所以那个是后辈的事情。Nika nira safakan, minanay ko Tapang, pa'araw no Tapang koni a makolosi ci Cikariyaan. Nanay o koni a sowal mako haw i, ano o no fangfangas a Misiri a mitilidan mako haw i, no tamdaw a mitilid haw i. Nanay ma'araw, ma'asip no mipili'an mako a wawa saan. Itini i loma' no namo salikaka mapolong. Salikaka, o fana' kita, ira ko sa papipalal no Tapang kitanan. Nanay ma'asip no mita, nanay kalimelaan ko sowal no Tapang saan. O sowal no Tapang haw i, o mihinomay kitanan. O sowal no Tapang haw i, mipa'ecelay kitanan salikaka. O roma haw i, o sowal no Tapang haw i, o cecay a o 警告 kitanan salikaka. Nanay a pina'on kamo, nanay a pina'on kiso a Cikariya, aka a patelak, a pacepac ko sowal, yo misi'ayat ko 'alomanay a tamdaw saan. Nawiro a tefocen o Tapang ko tamdaw hakiya. Itini ma'araw nira salikaka, patelak ko tamdaw no Tapang. Yo mipatelak ko Tapang, mipatelak ko tamdaw no Tapang haw i, kaca, kita tefocen ko Tapang nira salikaka. Ya comi no mita. Han sa kiniya ko, 我怎能做这大恶得罪神呢？Nawiro a mipatelak kako to kay a o raraw mako a patelak to Tapang hakiya, saan ka. Patelak ko tamdaw ko Tapang salikaka. Matefoc, mitefoc ko Tapang ko tamdaw mapolong. Matini sakatolo a tosir, sowal itini kitanan haw. Matilid toya codad ko sapatayra i polong no hekal a sapi'ekak, matilid i cecay a fati'an ko o mitatakaway a tamdaw a maemin i, o mamafangad nai sera a mafalah sanay i roma a fati'an i, matilid ko o misamangahay a miketon to sowal a tamdaw a maemin i, o mamafalah a matekok sanay. Lo. Ira ko tosa ma'araw nira salikaka, o mitatakaway sa ko cecay a raraw i ma'araw mita. O roma haw misamangahay a miketon to sowal salikaka. Mafana' kita salikaka mapolong itini i mo^tepay a rocek no Tapang kitanan ya 十诫 kiyami. Ira ka, o misamangahay a miketon to sowal sananay itini ma'araw mita. O maan koraan, ya pacefa sananay a pakayni to ngangan no Tapang a pasadak to sowal salikaka. Ma'araw mita itini saka mo^tepay a rikec kiyami. Sakatolo. Aka pacefa sa kita o tamdaw a misamangah a mipasadak to masawamaanay a sasowalen saan. Onian o patelak to Tapang salikaka, 违背了神的责任, onian. O roma sato han ma'araw mita, yo mita tataway a tamdaw saan. 这是侵犯人的权益，跟违背对邻舍的责任。 Kaka, pakayni no tamdaw salikaka, mitakaw. Na 'arawen no mita, koni o sowal no Tapang salikaka, ya mo^tepay hananay a rikec. Ato sowal itini i Cikariya, 妄称神的名, o misamanghay a miketon to sowal, ato mitatakaway saan, itini haw i. Iyo sarocoden no mita a mikingkiw toni a sowal no Tapang haw i, sowal saan, pa'iniay kitanan, mikingkiway to sowal no Tapang. Fangcal a codad. O polong o raraw no tamdaw hay pakayni to mita o takaw sananay a masadak salikaka, 像，任何罪都是从偷窃这件事情向外延伸 saan, 好，占别人家的便宜啊，好，或者说我们借由别人的手去做不好的事情啊，好，说谎啊等等，都是从偷窃的罪延伸出去的 salikaka. I ma'araw no mita. Matiya o maan cira, yo manga'ay to parakat, ira ko tadamakan no ciwkay haw i, parakat kako to niya 福音车 haw. Mapolong kako tini 地下2楼 ni kamokoan ira ni 牧师馆 haw. La'eno no sera nikay haw. Saka la'eno no sera no nikay, 地下2楼 haw. Tiya patelian tiya 福音车 haw. Saka tiya 电梯 no ya haw. 就是那个城市公寓的另外一部的这种电梯 haw. Ma'araw ko cipacipat to cecay, 主要 hakiya 可能是我不清楚是哪一栋的住户贴了一张的那个告示的，pacipat saan, han saan salikaka. 请不要乱牵人家的车子 saan. 你知道，如果乱动，那个就是偷窃 saan. Matama to hakiya salikaka? Matama to? O sowal no mipacipatay, 请不要乱牵人家的车子。如果你知道牵了，就像小偷一样这样子。 Maso'elinay ko sowal salikaka. So'elinay, mafaki tamdaw. Mafana' kita salikaka, patelian kita to paypayme, ira, 不是 ira ko cecay, 是一个一个的嘛 haw. 不是有白，那个白漆吗？ Ira ko no tosiya, ira ko no tofay kami, haw, patelian. Yo pacefasay kira mikiting kiya tofay kami kiraay to, ano ma'araw no ya pakatofayay, kami citofayay, tama kami, ma'eteng kira a mikaw kisowanan, kitanan, mafaki kita. 这叫偷窃罪，偷窃罪是公诉罪 salikaka. 法律警察是可以直接起诉我们啊，偷窃罪，不能，他直接就给你起诉了，不跟你客气了，法律规定，不能。 Nawra a manga'ay a mibilinah, awa patelian kira, caay. Nawra a malinah kiya tofay niya a tamdaw i pacipatay. Malinah na itini ko pipateli nira hay, malinah tara, raw hay, i macakat kiya faloco'. Ano matasato, cima ko kiliman no mita. 如果车子坏掉，我们找谁去做赔偿呢？ 这是个maringes, maketer kiya faloco' niya citofayay, so'elin han nira, 这是一个偷窃的行为。 Ira, kaka. 无论是间接或是直接或是转换的行为，都叫做偷窃。 Mapolong. O niyam ko sasowalen no Tapang pasifana'en no Tapang ci Sikariyaan salikaka. Saka pina'on kiso Sikariya, pasifana'en to salikaka saan. Pafana' kiso salikaka mapolong, ira ko niya sapika mita haw. 我们随便赞美这个大本的赞美诗歌。Pasifana' ni ci Yehova kami sama ci Mosian haw i tosa mahaw, kiya mo^tepay a maan. Ya rocek nita 还是 rikec. Itini salikaka, matini i ta'angay a salikaka. 这本圣诗里面有10条诫命，好，itini. Ano sa'osien nira kami saka 1, saka 5, pakayniay to Kawas, Tapang. 好，从第一条诫到第五条诫 kami, mitatoyan ni Mosi, o pakayniay no Kawas salikaka a demak. Ya o misamangahay a miketon sowal sananay, 其实就是十诫当中第三条，就是不可妄称耶和华你神的名的意思。Aka pacefa saan ko tamdaw a pasadak toya masamaamaanay a sasowalen sa, salikaka, pakayni no Kawas Tapang saan. Saka tosa a keloh, ya mitatoyan ni Mosi haw i, saka 6 tangasa saka 10. No tamdawan kora salikaka. Saka falo, 还是凡偷窃的。十诫的第八诫叫做不可偷盗，aka a pitakaw sa, salikaka. 凡偷窃是 mitatakaway, saka sowal itini. Ano mita salikaka, saka 1, saka 2, saka 3, hangangay, saka 4, saka 5. Itini i saka 2 a fokeloh haw, 跳到 haw, 第六诫, saka 6, saka 7, saka 8, kahangangay, saka 9, saka 10. Ira terong salikaka, 是吗？1到5、3是中间嘛，好，terongan saka tolo. 6到10, saka 8 haw i, hay, saka 8 haw, terong to salikaka. 他们居在一个最重要的位置，salikaka mapolong. Saka 1, saka riko, saka taterong salikaka. Ano no mita, itini. O maan ko niya i salikaka mapolong. I misamangahay a miketon to sowal sanay haw i, ha. Ato ya mitatakaway sanay haw i, ira ko imi nangra. Ha. 就是人对神跟人对人的一个什么呢？Raraw salikaka. 这两个罪，o tosa a raraw kiyami, polong no midemakan no tamdaw. Maemin itini no tosa. Misamangahay a miketon to sowal saan salikaka, ato mitatakaway saan. 这两个罪是分别是所有的道德跟道德关系的事情。第二个是神对人的秩序的要求。Saka caay tosa a cecay pasifana' no Tapang ci Sakariyaan salikaka. Latek tosa ma'asipay no mita, o mitatakaway ato misamangahay a miketon to sowal saan. Caay sa ko polong ko sa'osi no Tapang. O polong raraw no mita haw i, ta'akay a raraw, mamangay a raraw, ha. O raraw maemin salikaka. O niyam ko tatepecan no Tapang, o tamdaw saka mapolong. Saka, nanay mafana' a mina'on to demak, to sowal, to harateng, to tayal, sa ko Tapang a papipalal kitanan. Adihay ko comi, adihay ko raraw no mita, adihay ko katalacan no mita. Alatek, mafokil ko tamdaw saka mapolong. Nikawrira, tosa mafana'an ko Tapang kita. Caay ka'araw, caay ka'araw kita. Kalo mafana' kita. Ira ko sa tinako, yo, Pasifana' ci Oseng toya manga'ay a misini'ay, pa'ino'ay a salikaka, aca mapasadak aca ni Oseng koniya a kinako no singsi no mako ci Mayohan Mosi, mapataka tamdaw, masi mako tiya a pina a mihecaan. Kolatan koniya a foksi, haw, pataka a tamdaw Mayohan hananay. Ira ko sowal romi'ad salikaka mapolong. Tayni koniya a foksi ci Mayohan koniya pataka a tamdaw, tayni 双连教会, haw. Pasifana' to minanamay a sito ira, koniya 双连教会 ira i Tayhoko. Itini i misi'ayaw to 马偕 a 六营 salikaka, 马偕医院对面就是双连教会嘛, haw, 斜对面。 Tayra cira koniya a singsi, foksi a pasifana' to sito saan. Yo masadak ko cira a mongaco a tala'eno cira haw i, 阳明山台湾神学院 ko 宿舍 a mokowan nira haw i, nengneng sa maoras, caay ka oras saan, ha. Pakatofay, ha. Mana'ay a tahenay ko tofay kami, ha. Mafana' a micowan to tofay. Tahenay kako a tangasa, 'ayaw no sito a tangasa kako ta 教室 ta, ira pisina to faloco' no ko saan. Mapotal to 'ayaw niya 中山足球场, mafana' kita, 台北美馆, 台北美术馆, haw, 中山北路. La'eno no 圆山饭店, haw, adihay kiya 红绿灯 ira, haw. Mangatang to kiya 双连教会 saan. 'Ayaw hi, ira, 'araw nira kiya 红绿灯 saan. Flat, flat, flat saan. 那有绿灯, flat, flat, flat saan, 黄灯 to ma haw. Maherek ko 黄灯, o 红灯 kiyami, caay, haw. Yo maflat to saan, pater han nira sa, haw. 就在那个闪黄灯的当下, maflat i 黄灯 saan, i panta to lalan, 红灯 to saan, 对吗？ 吼， 那黄灯闪一闪就5、6秒嘛， 吼。 为了抢那个时间抢快 saan, 当下在对面超过那个白线啊，已经是红灯了啊，他就刚好渡行，matawa 这个是嘿嘿嘿，要把我撞 saan， 哎呀，我赚了一个红灯的钱 saan。 Nikawrira, o yanan salikaka, ira ka cecay ngiha saan, sowal saan i tangila nira ta ngiha. 马约翰，你全身都包得紧紧的，人家根本不知道你是外国人，你也不知道你是牧师，可是我知道你是我的孩子。 你以为你赚了一个红灯的钱，可是你却欺骗了我。 Mitakaw kiso to toki no mako. Mafokil o tamdaw, o pataka a tamdaw cira salikaka. 因为全身包得紧紧的，特别是冬天，安全帽 saan，戴那个眼镜，口罩 saan， 手套。 Tamdaw, araw na, mafokil kira, pataka cira ka, o foksi cira ka, mafokil ko tamdaw cira ka. Nikawrira mafana' ko Tapang. Mitakaway to cikang, mitakaway to payso, mitakaway to singko kiso i takowanan, Tapang cira salikaka. 不要以为起假誓跟偷窃只是两个罪，这是所有罪的延伸。Nani pina'on, pina'on sa ko Tapang pasifana' kitanan. Caay kita patelac to cimacimaan, caay kita patelac to Tapang. 很辛苦啦, mapolong. Caay ka caloway a mapolong, mapolong. 非常辛苦。Kawrira, 这是一个目标, sa ko mapolong. O tata'osen no mita a fokiw, 这是一个目标， 我们不完全做到，可是我们尽力。Kapelac, Tapang ita. Sowal sa itini saka 4. Icowa ko Tapang a mitatefoc salikaka. Itini roma o tamdaw salikaka, sowal sa itini saka 4 a tosil. O itira i loma' nangra konini a sapipekak, ta matekop cangra a maemin salikaka. Itini i loma' no mita ko pitefoc no Tapang, o patelacay to raraw a tamdaw to mapolong. Ano o loma' salikaka, 毁灭 sa itini. Maharateng ni Oseng salikaka, o ina no mako ci Ohay. I 'ayaw no caay piliyas ni Ohay itini i hekal haw i, malayap ni Ohay kiya 老人年金 salikaka, itiya ho. Itiya ho haw i, 政府对原住民 还很照顾啦。 Malicay i matini, pina ko 老人年金 i matini. 有领过那个老人年金 pakama 呢？ Pina，请问？ 3600，哦，很多呢。 Ohay 的那个年代 5000块。 5000块， 那个时候，台北县政府。Tata'ak mahaw, 对一个老人家来讲 5000块 matohay. Ayaw, caay piliyas ni Ohay hay. To folafolac haw 5000块 a micomod itini i 存折 nira. Tangasa o piliyasan nira haw i, 我们的想法嘛， o harateng tamdaw, miliyas koni a tamdaw haw i, 政府应该会终止啊，终止嘛。 Caay to a mafela' ko sifo, mapatokod ko sera koni a tamdaw haw i, 应该他不会再进来嘛，我们的想法是这样子嘛。Yo miliyas ci ina no mako haw, 那时候是研究所一年级, micomod ho sa kako tini singkako 一年级 kako sa kako. Ya. 1999年的时候。 Pakalayap ci Oseng to cecay a tikami no, 那个叫做什么？ 地方法院，台北地方法院的执行署的一个公文，收到了，还用挂号哦，还有双挂号呢，双挂号寄到我们家。O kalayap, nengneng, fohat han ako, 张秀金女士，政府给她多少钱？从她什么时候开始？每个月都按时去挹注那个老年金，金额多少多少，是按， 本署既查明，张秀金女士已殁，就是死掉的意思。当把，就是那叫做，我忘记那个字叫做什么， 就是一直在挹注的那个叫盈余的是吗？我忘记那个字。限2个礼拜之内把这笔钱再还回去， saan. Sa ko salikaka, panokasen kiya 老人年金 saan. Pina miheca salikaka. Ci'arang kiyami 1991年, cira a miliyas, 10月27号，我记得。 89年之后，也是1999年，1998到1999年，我母亲离开，那是已经一年多了，一年多之后才收到这个台北地方法院那个执行署的公文。 换句话说，我们用一年好了来计算，每个月 5000块，pina， 6万块。 开什么玩笑？我已经除户了，张秀清。 Awaay to ngangan nira itini kikang niyam. Maposiyaw to ay. Itini i 户口名簿。哎，政府还要追讨这笔钱呢。我那时候不理会他，才干嘛不带不带，关我什么事？这个钱又不是我用的，他过。而我在想，他可能也对我的兄长已经寄过这个信件，我兄长可能不理会啊。政府很厉害，你看，这个干嘛不带，Alima kami tosa ko miliyasay. Tatolo ko fa'inayan. Tangsol a mafana' sifo salikaka, 一个一个去寄这个信，另外两个兄长都不理会，只有饶春比较乖啊，可能比较倒霉，他过去一直。一年多之后，不理会，我就去，他要写那个申诉书嘛，哈，行政裁罚，行政裁罚就要写申诉书，就申诉，自己写申诉书，才能够跑去地方法院去看那个范例，自己写申诉书，经过行政程序，最后我是败诉。Falokasen 那个败诉。哎呀， sa kako. Cima ko patelacay, kami, wawa. Cima ko patelacay, ci Ohay. Caay pasifana' tamiyanan. Cima ko patelacay, 也可能是政府。 我的意思是说， salikaka mapolong, 连这些细微小的事情，政府都会来追讨。那最后，我是还是很乖乖把这笔钱还回去了。政府的钱不是我的钱，我虽然没有用到它。 目的是 mipatelac to Tapang haw i, tatopocen no Tapang kita salikaka. 我们的罪都要被神追讨，除非我们都愿意悔改在上帝面前。除非我们都已经对付好这些罪，salikaka。 除非我们真实在上帝面前悔改认罪的，在 Wama, matini haw i, caay to kako a patelac matiniay a tademakan. Nanay selalen kiya raraw no mako. O falohay to a tamdaw. 纵使犯罪的人刻意逃避，miliyas kita salikaka, caay ka pakomiraan kita salikaka. Ikor haw i, 真的 haca no Tapang kita. 为什么要上帝追讨？ 其实，在追讨有两个意思，salikaka. Ya, tatofo hananay salikaka, 有的圣经学的 roma sa haw i, to 圣经 haw i, pasifana' hananay o maan. O cecay, o pisayfang no Tapang, pisemphan no Tapang to tamdaw, salikaka. Nikawra itini i limo'ot kiyami, nengneng mita limo'ot, ha. Caay salikaka. Itini i limo'ot kiyami ya, 上帝的追讨， 好， 等一下我让各位看这节圣经，不是上帝的审判，salikaka. Caay pisayfang no Tapang kitanan. 上帝的追讨，有的圣经学者在撒迦利亚书告诉我们说，那是上帝的审判，上帝一定会审判。 但是 sapangan no Tapang ko tamdaw, salikaka, itini i Sakariya pasifana' kitanan. Nikawrira, itini i limo'ot haw i, caay ka matini ko sowal no Tapang salikaka. 上帝追讨不是上帝的审判，saan, o maan. Limo'ot, saka 5 a cefang, saka 9 a tosil. 不可跪拜那些像，也不可侍奉他，因为我耶和华你的神是忌邪的神，恨我的，我必追讨他的罪，自父及子，直到三四代。 阿们。好。Amis han saan. Aka pasayra i masamaamaanay a samiyay a mipitosor a mita'ong, nawhani o Tapang kako, o Kawas iso. Ma'osi kako to mita'ongay to samiyayay a kawakawas. O mi'intelay i takowanan a tamdaw i, o tatefecen ako cangra tangasa sakatolo, sakasepat a tatoto no teloc nangra saan. Ma'araw nira salikaka, caay, tatefecen no mako sa ko Tapang salikaka, tangasa i cowa, sakatolo ato sakasepat. sepat a kadadodo no telon no mita. Sa itini, itini no mo'ot. Kafana'an ta salikaka. O maan ko niya imi itini salikaka i mo'ot. Ano kingkiwen nita haw i, 'araw nita salikaka. Ya raraw, malayap no telot no mita salikaka. Saan. 申命记的上帝的追讨，相较于撒迦利亚书的上帝必追讨 salikaka haw i, o cecay o raraw salikaka. Yo patelay ko niya harateng o akong haw i, ya telo ko niya akong haw i tangasa. 应该这么说, o akong ni 'Oseng haw i cima, ci 刘阿福, cima kiya mama kiya, pawni ko. Ciya ko patelacay, tangasa i takowanan, tangasa i wawa mako. Mitefot ko Tapang salikaka, o niya imi. 好，到我们孩子的流出去，他都会追讨 saan. 整个家庭, polong ni a paloma, o raraw no tamdaw. Nikawrira, itini haw i, ya tefocen ako saan, tefocen ako saan haw i, 是罪带来的后遗症的结果 salikaka. Maharateng mita, 在台湾，其实我们 salikaka 也有这样的家庭，对不对？Cecay laloma'an haw i, ira ko akong haw, ira ko ama, ira ko fofo, moko haw, ira ko mama haw, ira ko ina, ira ko sona haw, ira ko sonason haw, 三代一个世代。那台湾的社会是这样子嘛，好，我们的家庭好像也是这样子，对吗？有阿公嘛，好， 有爸爸妈妈，有孩子，可能也有个 sona。 我们樟树教会有四代同堂的 cima, 我们 ira, ci 柯修妹阿妈。 好，那刘玉妹长老，对不对？七楼，他们四代同堂。柯修妹是曾祖母啊，她香园是刘金财呀，阿在，多了， 对不对？ 好，不算。O wawa ni Acay, cima, ci 运平。 好，ira ko sona cecay, tinggal kami, sa kita. Samaanay pasifana'ay. Wara sa kita a misi'ayaw ciranan. 他们四代同堂 salikaka. 假设啦，假如啦， ano, 好，不是真的，好，不是真的。Patela ci 柯修妹, tangasa i sonason nira ko niya raraw. 圣经的意思这样子，申命记是这样解释吗？并不是 salikaka. 因为那个罪会遗传 salikaka mapolong. 我对吗？也是假如啦，假如啦，好，假如哈，刘阿福的哈太太叫做林阿玉，阿妈 niyam ci Panay, salikaka. Maan cira to niya mawarakay, mawarakay tamdaw a sepa yo. Haw. Yo citiya sa cira haw i, salikaka mapolong. 医学上已经证实，ya tiya, ya maan ya tiya niya ama kiyami, 不是刘阿海，刘阿海是领养的啦。是 林阿昌，就不到，这样， 他怀这个林阿昌，我的叔叔。医学上已经证实，如果这个妈妈吸毒，这个孩子在他腹中，他也会中毒， salikaka. 好，ira to salikaka, ya 那个余毒 ni miwarakay to tamdaw hananay a sapa yo, 被这个孩子吸收了。所以这个证明是，当这个林阿昌，刘阿春的叔叔生出来的时候，他已经是一个中毒的人，他已经是一个吸毒的人，他有毒瘾了。 Yo, kikong sa cira, to somok no mako, 我的婶婶，她就生下我的堂，就是我的堂妹，两个、三个，连那个堂妹都有不同的比例的毒素在他们身上。 那，o roma to, ano mafokil kami harateng 家暴这件事情，看。Ano madas ko fafainayan, harateng fafahiyan haw i, ano madas, o malalalo to mapapalo. Ma'araw no wawa, malalalo, mapapalo to ko mama ato ina no mako haw i. To'as sa cira, kikong sa cira, mahaen to misi'ayaw, mikadi'ang to fafahi nira salikaka. Araw nira a wawa. Mahaen hakiya mikadi'ang to fafahi nira, maringes kako hay, maketer kako hay, ano mako mipalo to fafahi mako saan. 今天已经证实这件事情 salikaka. Halosonan nira mahaen to. 这个叫做罪的遗传 salikaka. 罪带来的后遗症 salikaka mapolong. Pina'on kita salikaka, itini, ma'araw no mita. Caay to sa kita ko teloc no mita, ikaw nira. Ira to salikaka mapolong. Caay kita picap to mama to ina no i matini kiyami. 阿美语叫做tanamen，试试看 saan. Mahaen ko wawa no mita misi'ayaw kina. Araw no wawa, araw no sona. Caay picap to ama, caay picap to mama. Miso ko miso, mako ko mako, mira ko mira, satuay. Teloc no mita. Oniya katatocen no Tapang kinaen salikaka. Pina'on, pina'on saan. O sowal no Tapang ko sasi'ayaw na salikaka mapolong. 书卷飞行的目的就是我们的家 salikaka mapolong. Itini ma'araw no mita. Pacosokay no niyam a pa'araw no Tapang ci Kariyaan haw i. Icowa mapa'efer ko niyam a codad. Itini loma' no mita salikaka. Arawen ko 'alomanay a salikaka, itini loma' nangra no mita, sa ko Tapang kitanan salikaka mapolong. O sowal no Tapang koni a toya, masowal ina kiyami ya toya hananay kiyami, ya ba'taw kiyami. O sowal no Tapang ko mo^celay salikaka. Aka pa'orip no mita i 'ayaway saka sepat, saka tolo, mafolosi. Ya pasifana' no Tapang ci Kariyaan salikaka. Malariday saka tangasa i matini, koni a sowal no Tapang ci Kariyaan. 上帝的话是我们的准绳，我们的标准，是我们分辨对错的依据。 Salikaka, saan kitanan 在家里面。 说的是第4节，万军之耶和华说：我必使这书卷出去，进入到偷窃人的家和指我名起假誓人的家，必藏在他家里，连房屋带墓室都毁灭了。 Itini paro no loma', koni a patosokan no Tapang a pasifana' a pipalan. Caay i cowa salikaka. Itini loma' saan. Ma'araw nira ko, itini sinpon kiyami, ya ma'edesay mipacokay to mama to ina, to fafahiyan, to fa'inayan. Itira cecay sananay a mipatay to kamangay wawa. Han sa ko cecay a sowal no mipasifana'ay kita salikaka. 所有的社会问题就是源自于家庭 saan. Han sa ko cecay a sowal salikaka, 从教育的观点去看， sowal sa, 所有社会的问题都是源自于家庭问题。它有一句口诀啊，sowal saan， 叫做好发于家庭，彰显于学校，危害于社会 saan. Itini paro no loma' a ma'araw no tamdaw, mananam no tamdaw, 人， 当然我们所有人。 Yo micomoday itini picodadan, haen salikaka kati'ang. Yo mato'as, mato'as, ci'icel to haw i, itini i papotal a mikati'ang to niya, matira tamdaw. 所有的社会问题都是源自于家庭，因为好发于家庭，彰显于学校，危害于社会。 Saan. 破碎的家庭一定会影响儿女。 Minengneng ko wawa no mita to ina ato mama. Ano ira kiya mitakaway a harateng a todemak haw i, yo ira kiya misamangahay a miketonay a sowal haw i, 'araw no wawa, mita salikaka. Mananam no wawa. Ma'araw na i tilifin salikaka. Mi'afofo, mikitien, wawa hay mita mikolini, itini i patiyamay. 做了最坏的示范 saan. Itini singko ma'araw no mita. Mapolong, ya wawa, mato'as to hay mikoliniway to salikaka. Mato'as to. 最坏的示范，父母叔叔，好，在家里吸毒，小学三年级的学童是在旁边观看。 Yo, sa pina'on mato'asay haw i, oya kamangay o tolo to nira ko minanamay salikaka. Nikawrira, salikaka, yo mafana'ay mikangodo to Tapang, yo mafana'ay mikangodo to tamdaw, yo milita'ang to Tapang a tamdaw haw i, kaca salikaka. Ya pinangan no wayway, o singko nira, matatodongay a mananam no wawa salikaka. Matatodongay to no manengneng no salikaka ko foksi, salikaka ko ciyolo, foksi. Makalaw kako salikaka polong ayaw no mita, ayaw no Tapang. Matalaw ci Oseng a mipacepa, sa ci Oseng a pakimad, mikaysako to ko sowal no Tapang haw. O mimikeriday kako kitanan a patayra to katakopan a 'orip salikaka. 如果在讲台上面随便乱解释、乱说，我讲出来，我只要我高兴，可是我却不理会这个圣经文的意思， 我们无异就是把姐妹弟兄带向那个毁灭的道路。 Matalaw kami. Sowal to Tapang. 有健全敬畏神、尊主为大的基督徒，他的好的性格，他正确的信仰、纯正的信仰，他的世界观、他的价值观、他的人生观，会影响他的后裔或他旁边的人， 他们的思维的模式跟作息的态度。Maolah ko Tapang no polong ciraraway a tamdaw salikaka mapolong. Kawrira, maketer ko Tapang toya ciraraway a kalacay salikaka mapolong. 不好的示范, tatiihay, mitemak no haw i, kaca salikaka mapolong. Kowanan no Tapang kita salikaka. Ya mafana'ay a mikangodo, Kawas, Tapang haw i, ya mafana'ay a nga'ayay, a damsayay, a harateng, a sowal, a demak, ira kiya ayayay, sini'adaay a faloco' haw i, o cecay o padama to niya 稳定 no siyakay no mita, padama to kiwkay no mita, ta micomoday i cirakesay a tamdaw a salikakaay. Yo mapaka'araw, yo mama'araw nara kita haw i, nga'ayay a demak, damsayay a sowal, o matatodongay a demak haw i, mipahemek cangra to Tapang salikaka, itini a malemed ko 'alomanay salikaka. 我们来唱刚才陈金枝带领我们唱的那个第一首诗歌。 Mapolong ira a paniha a mitolon. Saan a sefon a comin nira 应当称颂。Saan, mana hanen nira ko demak nira salikaka, paka'araw ko tapang nira na hay mahemek kitanan. Nawiro mafana' ko tamdaw a pacakat toya sapahemek a tiya faloco' nira hakiya. 因为 salikaka, mafana' koya tamdaw, mafana' koya tamdaw to Tapang ita salikaka. 有一个神学家也是牧师这样告诉我：唯有真正认识神的人，他也真正认识人。Salikaka, 下一个。唯有真正认识神的人，才会真正认识神，因为我们认识到神的爱。Mafana' kita to olah no Tapang salikaka. Yo mafana' kita to olah no Tapang han, yo mafana' kita mikamoto ciranan, yo mafana' kita mikamoto to Tapang han, mafana' kita faloco' nira misa'opo mikamoto to tamdaw salikaka. 敬神爱人。Nanay, kalolon ko fana' no Tapang salikaka. Malayap kita, nanay a sowal no Tapang. Mademak kita salikaka. 你就因为认识这个神，就行于外。Matini ko niya pangiham mitolon, Tapangaw. Aka pakayni a raraw nako hay, malayap mitolon no mako, nanay kako ko mafalic, falicen no miso, 'ayaw ko a mafalic, malayap ko mifalic to faloco', matatodong ko demak ko sowal no mako, 'ayaw no Tapang ta, caay ka tefon no Tapang kita salikaka. 上帝就不来追讨，是因为我们行得正了，做得正了，我们活出上帝的样子。Matini ko niya pangiham mitolon kita. 现在主耶稣，我们敬畏你。主啊，我们知道别人看不到的，主你都看得到。 主你，hay, todong ta haw mitingting. Hay, mitolon kita. Ci'icelay a Wama i kakarayan. Mikansiya kami, mikapot a pipadang tamiyanan. Wamaaw, itini a romi'ad i, ira ko faloco' tamiyanan to ongay a foksi a miliyas tamiyanan. Wamaaw, sisiten ko losa tamiyanan, ato afofen niyam to loma' niyam ci mama cira ato safa ningra. Sowal to, sowal to Wama. Saka fana' ko maan ko harateng kiso. O deren to pitodok ato pi'er tisowanan. Wamaaw, pafeli tamiyan, han ko sapa'icel ato o maan ko niyam ko wayway ato loma' tamiyanan ato mikiting tamiyanan. So'elin to Wama, ira ko kiso, caay ka falic, caay ka liyas ko 'orip iso. Wamaaw, mafana' to kami, itira to kakarayan, to hongay kosi, kita tahira to ina cira, to panay ina, Wamaaw, wata na, tala manengnengay ko niyam ko tawal, niyam ko rates niyam to tamiyanan. So'elin to Wama, caay ko mahapinang to no romi'ad haw i, ano cila, ano to niyam to no 时间 haw i, mitala tamiyanan haw i, itini kakarayan. So'elin to Wama, itini to no mafana'ay to no niyam to loma' haw i, pakayni to no foksinan niyam to romi'ad haw i, mo^celay to faloco' tamiyanan ato sinanoten to faloco' niyam haw i, mipasifana'an to wayway no mita, o demak no mita itini 'orip niyam haw i. Wamaaw, pafelian niyam to fana'an, pafelian niyam ko taneng haw i. So'elinay to Wama, pafelian niyam ko fangcalay a lingod ato mikapot tamiyanan. Tangasa ato 'araw to no pising iso. Wamaaw, itini ko salikaka maemin o sa'opo niyam o paniay, ira ko 十一奉献, ira ko 感恩奉献, ato 献堂奉献 haw i, Wamaaw, padenak ko fangcalay a faloco'an niyam to no i tayal no mita, ato no loma' no mita, ato pasifana'en ko wawa no mita, ato sonason no mita haw i to iso to no fana'. Hay to Wama, itini ko longoc, nanay pafeli niyam to no salikaka o tangayay a tireng, tangayay a harateng to ikang ato no misalifet to tamiyanan. So'elinay to Wama, pakayni ngangan ni Yis Kristo a mitolon. Amin. Itini a sapahan kalatiw, para kita. Nanay mararid a ira i tamanan ko sapalemed no Tapang a Yis Kristo. Ano caay ka falic a olah no kakarayan no mita. Itini Sikapot no fangcal a dayco, patihi, i tenok, i faloco', i ciraromay a paro no loma'. Ato polong sa kita, sa kita, amin. Amin.